3, 2, 1. Hola amigos, buenas noches, ¿cómo están? Y bueno, pues no estaba muerto, andaba de parranda. Ricardo Alemi sigue ahí en las brigadas de Arne Ausenruten y me imagino que pues tuvo que salir nuevamente a la luz ante el reclamo de sus miles de fans, según como presume ahí en su cuenta de Twitter, amigos. Y bueno, pues tuvo ahí un encuentro con algunos ciudadanos de la delegación Gustavo Madero que no se la pusieron nada fácil. Luego de que estos sujetines pues les pegaron una pegatina ahí al carro de unas personas. Chequemos qué es lo que sucede. Ciclovía, bueno, vimos este auto sobre la banqueta con número de placa 738 SR. Estamos pidiendo al señor que se retire de la banqueta. Ya le pedimos aquí el apoyo a la unidad. Tu amigo, porque son daños a propiedad privada, se está esperando etiquetas. DF 109N. En efecto, amigos, si es daño a propiedad privada, según el Código Penal Federal, artículo 399, que indica que cuando por cualquier medio se causen daño, destrucción o deterioro de cosa ajena o de cosa propia en perjuicio de tercero, se aplicarán las sanciones del robo simple. Y bueno, regresemos a esto. Y aquí está. Miren la cara de la poli, toda aburrida, como diciendo, ay, qué hueva con estos güeyes. Los oficiales Acosta muy amable atendiéndonos con número de placa 8. Les explicamos, es por reglamento, es por reglamento de tránsito, es por reglamento de tránsito que no puedes estar sobre la banqueta. Ustedes tampoco traen placas de pero estamos de acuerdo que nos falta al respeto. Es un recordatorio. No es un recordatorio, es un daño a propiedad. No es daño, no es daño. La aventó la mitad o le pegó. No. Pues así es un daño, mi estimado. Parece que estos ciudadanos sí están bien informados. Es una estampa. ¿Alguna vez te ha llevado el corralón? Sí. O a lo mejor han visto mis videos. ¿Quién sabe? Y te rayan el piso, te rayan el vidrio con un crayón. Es lo mismo, no hay daño. No hay daño. Nada más quiten el carro. Nada más quiten el carro. Lo va a quitar. Nadie está diciendo que no, pero mira. Dijeron que no, el señor dijo que no. Bueno, ya están diciendo. No, vamos a ir hasta que lo quiten. Yo les voy a pedir el apoyo de los oficiales para que queremos liberar la banqueta. Y ya, no pasa nada, nada más quítenlo y ya. Está bien, pues entonces den permiso, que no hagan un mito. O sea, es que es eso, amigo. Mira, tu derecho está bien. Por eso, sí. No te estoy diciendo. Por eso, sin discutir, mejor que venga la grúa y ya que... Bueno, ok, entonces ponme a la persona O que quítatelo. sea cívico y pon a la persona que pegó. Yo mismo te la quito, no sé quién te la puso, No. pero que te lleve la grúa. No, quiero que la pegó. Eso, vamos a hacer eso. Vamos a hacer eso. Yo la quito, pero que... Ah, qué chingón. Yo te la quito, pero que te lleve la grúa. Lo que está pidiendo el ciudadano es que presente a quien le puso esa pegatina y que también se ha remitido al Ministerio Público. Mire qué chingones nos salieron estos arnezombis. te lleve la grúa. Soy hombre, la quito, pero que te lleve la grúa. Remite al que la Yo te la quito. No, Si no tu problema es que yo te la quito. Que se haga responsable. Yo te la quito. Si uno va a pagar la Yo responsabilidad. la quito, pero te lleva la grúa. No, amigo. Se lo va a llevar la grúa, hay que llamarle la grúa. Yo la quito. Yo la voy a limpiar. Yo la voy a limpiar. Pues bien, quiero a la persona que la pegó para remitirlo. Arregla las cosas civilizadamente. ¿Quieres ser cívico? Yo acabo de llegar. Sé cívico. No Que sé la quién la haya pegado. puso. No sé quién la puso. Acabo de llegar. Vienes con todos tus amigos. Pregúntale. Vamos a ser cívicos. Yo no te digo que Mira, mejor evítate la grúa y quítale y no la vuelvas a no hacer. es tanto ese el problema. ¿Quieres ser cívico? Estamos de acuerdo. Estamos de acuerdo. Vamos. Es la vía pública. Es la vía pública. No se enoje. A ver. Entonces vamos a hacer lo correcto todos. Que se lo lleve. Yo te lo digo. Que se lo lleve. Ya les dijeron que se lo lleve. Pero pon a la persona que está haciendo las cosas incorrectas. Cívico, no cívico. Sean cívicos. Ustedes están Yo te la haciendo quito. derecho y Si respeto. lo que te molesta es la tapa, yo la quito. Perdonar con esto cuando ustedes y su grupo de personas no lo están haciendo, amigo. Sean conscientes. Bueno, vamos a proceder conforme indica el reglamento de tránsito. En su artículo 30 dice que nadie puede estar en las banquetas ni tampoco en las ciclovías. Entonces aquí ya vinieron 3 unidades a ayudarnos a exigir nuestro derecho de libre tránsito.
3 unidades, amigos. ¿Tanta influencia tienen todavía estos arnés zombies en la Ciudad de México? ¿O los apoyan porque les dan lana? No sabemos, pero mientras la rata hace de las suyas en la Ciudad de México, estos polis pues, están ahí perdiendo el tiempo con los arnés zombies. Miren este mundo al revés. Tránsito, la unidad Cuchilla, número DF, digo del sector Cuchilla, DF 624 N1. También, aquí el oficial muy amable Correa 825701. Irónico que el oficial nos pida a nosotros el apoyo en vez de que él lo pida con su radio. Igual otra del sector Cuchilla, DF 606 N1, y la que ya les había dicho. La señora me empuja, aquí la señora de azul. Y pues miren. Vámonos, señores. Vámonos, damas, que se quede Perfis y yo y no sé, alguien más. Vamos a esperar a que llegue la grúa. Si la molestia. Hasta los niños tienen que limpiar, carajos, de veras. La estampa, yo se las quitaba, no hay problema. Solamente es un recordatorio de que deben de respetar la banqueta. Respetar primero, porque siempre quieren en sentido contrario. Sí, eso también es verdad. No pueden ir las bicicletas en sentido contrario de la vía. Sí, eso es verdad también. Pues bueno, aquí va. Tómala, barbón. No pueden ir en sentido contrario de la vía, de la ciclovía, pero bueno, hagan entender a estos arnés zombies. La brigada, vean, somos bastantes ciclistas que estamos liberando la vía pública y pues vamos a esperar a la unidad. Si no se puede mover, no. Que pegó la estampa. Yo acabo de llegar, tú sabes que yo no la vi. Yo también, entonces no veo el carro, yo tampoco el carro. Es lo mismo, amigo. Sé lógico lo que dices. Ya péguense sus etiquetitas porque están estorbando, cariño. Ándale. Ándale, policía. Sí, ¿qué cara le digo? ¿Qué cara? Sí, no sé quién es. No, que sí es. Quita tus bicicletitas que están estorbando. Tómala, barbón. Él tiene que señalar que fue, ¿no? Que si no fue, y si al final señala a alguien que no es, ya te lo señaló, ya se lo señaló. No te hace problema, niño. Vete a tu casa, tu mamá te necesita. Sí, me necesita mi mamá. Traducción, ya vete a tu casa y deja de estar chingando. Ya, policía infantil, ándale, vete. Policía infantil, vamos a esperar a la unidad de tránsito. Policía infantil. Vamos a una cosa, ya no lo vas a dar. Estuvo chido, ¿verdad? Vamos a seguir dando vueltas. Ya no lo pongas así ya. ¿Va? ¿Tu palabra? Hablamos civilizadamente. ¿Vale? Vale. Entonces, ya nomás no lo pongan. O sea, no es para que se enojen, es para sensibilizarnos. Hay que cumplir las reglas del juego, señora, ¿va? Bueno, pues ya, Ya heredó la tos de tísico de Arneas del Ruta, ya se fijaron, amiguitos. Y bueno, pues esta fue la Arne aventura de los tísicos Reloaded. Y bueno, pues nos seguimos escuchando, amigos. Cuídense mucho. Bye.